Taoh khe chung tuiku pai ye, zai pai ye, chung pandal tangmo bre chala ong hing nai ni phailai pai tong ou. Abo zaga pandal rao pho rao no phnuh nai. Chung khrouhnoi phai tong ou. Nailai tong di. Pandal le boro tola khe souhphai tong sa ha. Sorkar dei le thanngmai aro pho bo long se sa hamkuh nai hing ye phailai sa ha. Pandal souhphai tong ou. Pandal se chung taoh hahsi nai. Jang bazar wo chung thanng nai. Bazar kláimo. Omo ye betha ktor se bazar pho. Bazar pho tongthokma se. Chini bru kutai pho tong ou. Nai tong ou. Ham le. Obo se ham, obo, obo. Taoh bung chini traditional bru kutai nai tong ou. Chini dress. Pandal, pandal kau poro sol. Apa bulan te tao thang ya? De, bro, bro. Welcome. Abo bsanma zaga wo chung sapat bun thanai. Nailai tong di, joto ni slái skang chung skang tha sapat bun chong nai. Thannglai tong ou. Taoh photo shoot pai tong ou, boro kasa ye, naithaomo zaga rao le joto se bumba broi kla pa kasa ye bupai tong ou. Jang brouh pho tong ou, brouh bangma tong ou. Betha kaham sei. An tul hle mai a, an awl pan meuh lo a ni. Hmun hrang hrang ah, foreign ah te pawh an kal thang an ni chu. An chawl pan meuh lo a ni. Taoh khe, sa pho. Lak mole de da borok hi. Happy birthday rok le. Mai tei o khe thami, taoh chung sa, cha ma, tong ma rao chung tonglai tong ou. Oke, chung sot chair chánai. Sot chair chálai nai, taoh khe chung saja no ha, taoh khe sa mai houh philai thang mi. Taoh wo chung no cháma nuhma wo suh mi, sung naimo se, taoh ha yaphang koha mani rizaha ma, malai tham. Chini rao chá de chá no le si ya khou. Je pho sot chair se, tuiklai le tuiklai te ha. Je cham chunai le boro counter se ma rao le kroi. Rang kroi ni bo se ha sot chair, bo le ha. Je cham chunai le, bo taoh hai, yaphang koha ni rizaha ma cham chunai le bro phai chámai ou. Bagra youhma no naimchu khe taoh ang nai. Bo khe bagra youhma se, bini thing taoh hai yaphang koha ni rizaha ma tong ou. Je khatung singmo sing khe phai chá phai mai ou, nangkhruh mai ou.